que vous allez bien. السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا لاباس عليكم. ان شاء الله la vidéo ديال اليوم تلقاكم بخير وعلى خير. Aujourd'hui les filles, on va faire deux recettes, donc deux recettes pour le petit déj, pour le goûter, ce que vous voulez. Deux recettes super bonnes. Donc la première, ça va être du beurre, donc beurre maison. Et la deuxième recette, ça va être de l'huile d'amelot, donc de l'huile d'amande, des amandes grillées. Voilà, donc غنديروا ان شاء الله اليوم البنات جوج ديال الوصفات. الاولى غنديروا ان شاء الله الزبدة البلدية اللي كتجي لذيذة بزاف، و la recette الثانية غادي نديروا ان شاء الله زيت ديال املو اللي كيجي اكثر من رائع. Donc là, on va commencer. Donc pour la première recette, on aura besoin de crème entière. Donc moi, celle-là, vous la connaissez. C'est la crème de Lidl. Elle est vraiment pas chère. Donc c'est une crème entière. Donc celle-là, elle a 30%. Voilà, donc moi j'ai utilisé celle-là. Elle est pas très chère, mais elle est super bonne. Vous allez voir que le beurre, il va être très très bon. هنا البنات عندي انا هنايا هادو كل وحده فيها 20 centilitres. Voilà, كل وحده فيها 20 centilitres. هذه la crème entière, donc la crème liquide entière فيها 30%. Voilà, donc la quantité, les filles, reste en fonction de vous. Vous pouvez faire 1 litre, vous pouvez faire ce que vous voulez comme quantité. Donc voilà, donc c'est juste du beurre. Je vais vous montrer la technique. Voilà, donc la quantité, c'est à vous de voir. Donc là, moi, je vais faire que ça. Et après, donc, à chaque fois que ça se termine, je rajoute exactement la même quantité. Donc, j'aime pas quand j'en fais beaucoup et que ça reste. Donc, j'aime bien quand c'est frais. هنا البنات كديروا القياس ديالكم نتوما اللي كتبغيو. انا هنا غندير غير هادو، donc غتخرج ليا غير شوية ديال الزبده، ولكن نتوما يمكن لكم ديروا ايترو، ديروا نص ايترو، ديروا جوج ايترو، اللي كتبغيو. Voilà, donc هادي انا نوريكم غير la base وانتوما ديروا اللي كتبغيو. انا صراحة كتعجبني بحال هكا، كندير غير شوية حتى كتقادا وكنعاود نزيد واحدة اخرى باش كتبقى عندي ديما الزبدة طريه. Voilà, donc là, moi, je vais le faire dans un robot. Donc moi, dans le robot, j'ai les crochets, comme vous voyez, donc c'est des fouets ou le batteur électrique, donc ce que vous avez. انا هنا البنات غادا نديرو في هذا، كما كتشوفوا عندي فيه هنايا هاد الكروشيات هادو ديال fouet اللي كيطربوا. Mais نتوما الا ما عندكمش هذا، يعني بحال هكا، ديروا يا اما بالطراب اليدوي ديال الضو اللي كنشدو كنطلعوا به la crème، يا اما ديك العجانه اللي تكون فيها الطراب. Voilà, donc là, on va commencer. Donc je vais les vider à l'intérieur. Faut que la crème soit bien froide. Donc هنا البنات غادي نديرها، خاص la crème تكون باردة مزيان. Donc je vais les mettre là-dedans et on va commencer à les fouetter jusqu'à obtenir un beurre. غنخويها هنايا وغادا نبقى كنخلط فيها. في الاول غتولي عندكم une crème chantilly، من بعد غتبقى قد ما كطربوها وهي كترجع زبده. Voilà. Donc là, je vais les mettre dedans. On va la monter en chantilly. Donc, et après, on va la laisser jusqu'à que ça devienne du beurre. Donc. Voilà, donc là, je vais vous montrer comment ça commence à devenir. Voilà, ça commence à devenir du beurre. Donc, c'était une crème chantilly qui devient du beurre. Donc, plus vous la laissez travailler, plus elle devient du beurre. Donc, هنا البنات كيف ما كتشوفوا كتبدا تولي زبدة. Voilà, donc هنا كتكون crème chantilly وكتم غادا قد ما كطربوها كترجع زبدة. Donc là, je vais la laisser continuer. Donc là, elle est pas vraiment prête. Faut qu'elle continue à tourner jusqu'à qu'elle lâche l'eau. Voilà, donc هنا غنبقاو كنطربوا فيها حتى غتولي طالقه الماء ديالها. Voilà les filles, donc là, le beurre, il est prêt, comme vous voyez, regardez l'eau. Voilà, donc هنا الزبدة ديالتي صافي ولات موجودة. Donc moi, j'aime bien le beurre salé, donc je vais rajouter un peu de sel, donc j'aime bien rajouter le sel. Mais vous, vous pouvez le laisser comme ça, mais vous, si vous aimez pas le beurre salé, vous pouvez le laisser comme ça. Donc moi, j'aime bien. Donc voilà, je vais rajouter un petit peu, l'équivalent d'une moitié d'une petite cuillère. هنا البنات كيف ما كتشوفوا الزبدة ديالتي صافي تستلم الماء ديالها، راها واجدة. الا بغيتو تخلوها بحال هكا خليوها بحال هكا. انا غنزيدها شوية ديال الملحة، كتعجبني الزبدة المالحه، غنزيدها شوية ديال الملحة، غنردها تطرب واحد شوية صافي ونحبس عليها. Là, je vais rajouter le sel, je vais la faire tourner juste un petit peu pour que le sel se mélange bien et je l'arrête. Voilà, juste l'équivalent de la moitié d'une petite cuillère. Voilà les filles, donc là, j'ai pris un bol, j'ai mis une passoire et je vais venir le faire égoutter dedans. هنايا درت جبانيه ودرت هنايا صفايه باش نحيدو داك الماء نخلوه يتسقطر. Voilà, juste pour enlever l'eau. Voilà, donc là je vais la laisser dans la passoire, qu'elle s'égoutte bien. En fait, elle va bien descendre l'eau. Une fois qu'il n'y a plus d'eau qui coule, donc là c'est bon. هنا البنات كيف ما كتشوفوا درتها في الصفايه، غنخليها تسقطر مزيان، تقدر تبات حتى ليله ماشي مشكل كتسقطر. Voilà, une fois يبان لكم الماء ما بقاش كيقطر صافي راها مصايبه، ديروها في البواطه ديالها. Donc ça peut vous prendre toute une nuit pour que ça égoutte bien, pour pas qu'il y ait de l'eau dedans. Voilà, et vous la mettez dans une boîte et c'est prêt. L'huile d'amande, donc qui s'appelle chez nous Amlou. Donc voilà, donc je vais partager avec vous la recette super facile et super bonne. Franchement, le goût, il est excellent. ان شاء الله غادي نحضروا الزيت ديال املو اللي كيجي اكثر من رائع، كيجي لذيذ بزاف بزاف. Donc pour la recette, on aura besoin de 500 g d'amandes. Donc là, les amandes, je les ai faites griller un petit peu à la poêle. Voilà, donc faut que ça soit un petit peu comme ça. J'espère que vous voyez bien. Donc je les ai faites bien revenir. Donc faites attention à ne pas les cramer. هنايا البنات حمرت اللوز كما كتشوفوا، حمرته مزيان. Voilà, كيولي على هذا الشكل. Et là, j'ai de l'huile d'argan. Donc la quantité, elle va rester en fonction des amandes. Comme vous allez voir comment on va les travailler. Donc je vais vous dire combien j'ai utilisé. Donc là, j'ai une bouteille de 25 centilitres, donc de l'huile d'argan. Si vous n'avez pas l'huile d'argan, vous pouvez utiliser l'huile d'olive. Pareil, donc elle est super bonne. La vraie huile d'amlou, donc elle est faite à base de huile d'argan. Voilà, donc ils mettent dedans l'huile d'argan. Mais si vous n'en avez pas, vous pouvez utiliser de l'huile d'olive. Donc c'est ce que je faisais moi quand j'ai pas de l'huile d'argan, donc j'utilise l'huile d'olive. Voilà, donc elle est super bonne aussi. Mais bon, si vous avez l'huile d'argan, c'est meilleur. Donc moi, celle-là, je l'ai achetée donc dans les magasins. Vous en trouvez partout. Donc celle-là, elle est bio. Voilà البنات، هنا عندي زيت ارغان كيف ما كتشوفوا، عندي قرعه فيها 25 سنتيلتر، ولكن ما غنحتاجهاش كامله، غنقدر نحتاج غير النص ديالها. كتبقى على حسب اللوز شحال تلقينا ديال الزيت. انا هنا عندي زيت ارغان، اللي ما عندهاش زيت ارغان او لا ما متوفرش عندها يمكن لها تستعمل زيت الزيتون، حتى هو راه تيجي زوين بزاف بزاف. انا ملي ما كتكونش عندي الزيت ديال ارغان كنستعمل زيت الزيتون، حتى هي راه كتجي رائعه في المذاق. Voilà، ولكن الزيت الهادي بصراحه ما مجهداش، ما فيهاش داك زيت الارغان اللي كنعرفو شويه، ماشي بحال ديالتنا ديال المغرب، صراحه لا يعلى عليها. Donc cette huile, elle est pas vraiment, voilà, on sent le goût d'argan mais sans plus, c'est pas comme celle du bled. Celle du bled, elle est 100 fois mieux. Et on aura besoin de miel, donc du miel, du vrai miel de préférence si vous avez. Donc on va utiliser, donc là le miel, il va rester en fonction du mélange. Donc vous allez mélanger, moi je vais rajouter 2 grandes cuillères et je vais goûter. Donc s'il en faut, je rajoute. Voilà, donc le miel, il va rester en fonction de vous si vous aimez le sucré ou pas. هنا البنات غنحتاج العسل. هنا العسل الحر من الاحسن، الا ما عندكمش استعملوا العسل العادي، ولكن من الاحسن العسل الحر. العسل غيبقى على حسابكم نتوما الحلاوه اللي كتبغيو. انا غندير 2 معالق وغادا ندوق نشوف الا خاص راه غادا نزيد. العسل تيبقى على حساب نتوما الذوق ديالكم، واش كتبغيو حلو بزاف او لا لا. Voilà, donc comme vous voyez, on n'a pas beaucoup d'ingrédients et je vous dis pas, franchement, il est super bon. Donc là, j'ai mes amandes qui sont un peu tièdes. Donc je vais les mixer. Faites attention à ne pas les mettre trop chaud pour pas cramer votre robot. هنا عندي اللوز اللي دافي شويه، يعني دافي ميل سخونيه، باش ما نحرقوش الروبو ديالنا. Donc là, je vais les mixer. Donc là, il faut vraiment les mixer jusqu'à ce que ça fasse une pâte huileuse. Donc faut qu'il lâche tout le gras. هنا غادي نطحنهم حتى غادي يطلق داك الزيت ديالو كامل، غيطلقوا غيولي عجينه مزيته، يعني داك الزيت ديالو، باش هكا ما كنضطروش اننا نزيدو الزيت ديال ارغان بزاف. Donc comme ça, on n'aura pas besoin de rajouter beaucoup d'huile d'argan. Voilà, donc dans le robot, je viens mettre mes amandes. Je sais pas si j'ai dit la quantité ou pas. Donc là, j'ai 500 grammes. ما عقلتش البنات واش قلت المقادير ولا لا. هنا عندي نص كيلو، نص كيلو ديال اللوز اللي حمرته. Voilà, donc n'hésitez pas à ouvrir et à descendre les bords. هنا البنات حلوه وهودوا هاد الجنيبات هادو. Voilà, et on va la remettre. نعاود نردو يتطحن عاوتاني. Voilà les filles, donc là, comme vous voyez, regardez, il est devenu liquide. Donc là, j'ai pas encore rajouté ni de l'huile, ni rien du tout. Voilà, comme vous voyez. Donc c'est liquide, il a bien lâché l'huile. Donc là, les filles, j'ai rien rajouté. Comme vous voyez, il est bien liquide, donc il a lâché tout l'huile qu'il faut. هنا البنات كيف ما كتشوفوا تيولي بحال هكا، يعني تيولي عندنا واحد الخليط جاري. هنا راني ما زدتو لا زيت لا حتى شي حاجه، هذا غير الزيت ديال اللوز، يعني الزيت ديالو هو اللي طلق. Voilà, donc là je vais rajouter de l'huile. هنا غنزيد زيت ارغان، donc غنزيد تقريبا النص ديال القرعه وغنخلط وغنشوف. Donc là, je vais rajouter la moitié à peu près de la bouteille. Voilà, donc et après, je vais voir s'il faut s'arrêter ou pas. Donc je vais vous montrer comment le mélange doit être. Voilà, وهنايا غادي نزيد جوج معالق ديال العسل. Donc là, les filles, je rajoute 2 grandes cuillères de miel. Et après, je vais goûter, je vais voir s'il faut que j'en rajoute ou pas. Donc voilà, le miel, ça va rester en fonction de vous, si vous aimez bien le sucré ou pas. Donc c'est à vous de goûter et de voir s'il faut rajouter ou pas. Voilà les filles, donc là je l'ai terminé. Donc le mélange il doit être comme ceci. Voilà, كما كتشوفوا البنات الخليط خصو يكون بحال هكا، يعني شويه جاري. Voilà. Et voilà, donc là on a terminé notre amlou. Et voilà les filles, nos deux recettes ils sont terminées. Comme vous voyez, ils sont super bons. Franchement, les deux ils sont excellents pour le petit déj. Vous pouvez les manger avec du pain complet, vous pouvez les manger avec des krachel, vous savez, les petites brioches qu'on fait à la maison. Ça se marie super bien avec. Donc là pour l'huile d'amlou, donc je vous conseille de le mettre dans un bocal qui a le haut assez large pour pouvoir mélanger à chaque fois que vous voulez le servir. Et le beurre pareil, donc vous sortez la quantité que vous voulez et le reste vous le mettez dans un Tupperware. Et voilà, donc ça se conserve super bien. Et voilà les filles, donc j'espère que les deux recettes vous auront plu. Je vous dis à très bientôt Inch'Allah. هنا البنات كيف ما كتشوفوا الزبده ديالنا وجدات، زيت الاملو حتى هو وجد. هنا الزيت كنصحكم ديروه في شي قرعه يكون عندها الفم ديالها شويه واسع باش منين تبغيو تكبوه يعني كتحركوا لانه كيهود لتحت. والزبده ديروها هكا في شي بواطه اللي تكون كتسد باش هكا كتبقى عندكم مده طويله. الصراحه تيجيو زوينين بزاف، تاكلوهم هكا مع خبيز الصباح، تاكلوهم مع القريشلات، مع اي حاجه تبغيوها، تيجيو زوينين بزاف بزاف. البنات كنتمنى الوصفه ديال اليوم بجوجهم يكونوا عجبوكم. كنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. خليت لكم الراحه، بسلامه.